Сарансо яволявтсть финнэнь-угрань куз республикань пелькстамонь цётамотнеде. 81 изниця, сынст ютксо тонавтыцят, тонавтницят ды эйкакшонь кужос якицят. Мейстэ анокстасть одоень чувтонь ды кодат казнеть учость пелькстыцятнень, пачти Маргарита Чапайкина. Кода содасызь, эрявсо кодамо финно-угрань кузнясь, педагогтне и школьниктне теинть невтезь. Афлома пичемарде, ракокудняды, бисерды, сюряды и од кизэнь символс анок. Ёвксонь вирьсэ кавтосядт нельгеме кузнят. Ляц ансяк ютксост мумс сетнень, конат сембе ширестэ невтезь финно-угрань масторть. Республикань конкурст ютавтызь омбоцеде. Ансяк иёда кизэня участниктне тейсть финно-угрань кузнят. Тянь организатортнэ арсесть чувтонятне вельде невтемс масторонь аффкя ладсонь мазышинс. Кода кедькстазь финно-угрань народонь культурань Поволжский центрать отсюнац ульсь пек стака кочкамс сеськихнень. Вке кузнец ляц Екатерина Модинать седе сынзэ. Тифсон шуфста таратне лангс национальной сёрмадф. В этот же раз мы не ожидали, что такой ажиотаж на елочке будет. У нас э, кабинет буквально был заставлен этими елочками. Когда у нас, э, значит, мы только объявили конкурс, первая неделя у нас пришло, э, значит, пять участников, принесли пять елок. Я посмотрела, я говорю, ну, знаете, здесь однозначно все победители, говорю, ну, наверное, на этом конкурс и закончился, всем победителей. Через неделю еще, значит, приносят, у нас уже получается 45 елочек. Так, э, я говорю, даже такое я своими руками не могу сделать, поэтому тоже все победители. Но когда уже начала зашкаливать за 100, э, тут уже, конечно, нужно было выбрать. Даже через творчество, через творчество создание каких-то, ну, я не знаю, по-старому назову, поделок и так, игрушек и так далее, оно всегда объединяет. Объединяет, и порой, например, э, это намного важнее, когда э, своими руками папа или мама вместе с дочкой или с сыном делают какое-то хорошее дело. Пушкинань лемсэ национальной библиотекасо тифоль алкуксонь ёвкс. Казнень максомо тингалинь жихне участниктне Отю мельсэ ванодызь пелькстамонь кузтнэнь. Кепедьксэнзэ тяут кизэнь чувтынеть Ваня Михайлов теизе алянзо марто. Кона покоди актёркс мокшонь эрзянь драмань театрасо. А сеск омбоце классонь тонавтнесь повсь сеськихнень юткс. Сон теезь э, чувтонь фанерасто, сантиметровой фанера, мон, э, ну, идеясь ульнесь Ванянь, э, мон пильтия сонзэ, а идеянть Ваня неизе косто будем интернетстэ. Вот. Монень ёвтызе, кода сонзэ теемс, монь весе пильтия тесэ мордовская истямо розетка, основаниязо тоже истямо меле аволь лакса, ойсэ, ойсэ чувтнэ лангс чувтынь ойсэ мон вадне и теев система елка, а игрушкатнень косто будем саевсть, и мон пядявтынь клей лангс Ваня марто, и вот вана истямо елкась теевсь. Сюрестэ тифоль Мирославонь од кизэнь кузнец. Кавто тядянзо марто стернясь арсесь поделкат лангсо, ансяк тензэ уш максоволь диплом ламбамо казнень марто. Чувтонять лемоцк ули. Моя елка сделана из пряжи, которую вязала мама, а сама э, а сами узоры сделаны из ленточек, которые я пришивала сама. Моя елка называется Эрзянь куз, потому что я хожу на, Рязан, на Эрзянский. Мне понравились почти все елки, они все оригинальные. Шемберь мокшонь някат лангсо покодсь Валентина Уронина. Кузнять кедьсэ Афотю книга. Косо чачсь идень сать покодеманс творчестванзо и ломанензэ колга. А прясонзо панга. Выполнила я ее, ну, совершенно из таких обычных э, декоративных приспособлений. Это блестки, национальные мордовские узоры. И, конечно, самая такая вот воздушность моей мордовочки, елочки, это фатиновые шарики. Они выполнялись из ленточек и сшивались каждой по отдельности. Поэтому она получилась, ну, такая моя красивая мордовочка. Кой-кона кузнятне казьсызь шабатнеде Роштовань благотворительной концертсэ. Теде башка кучсазь библиотекатнеде и СМИ редакциятнеде. Мызяр бодикадах финно-угрань народонь культурань Поволжский центрасо. А кой-конатне сявсызь сынсь теихне. С Новым годом! Желаю вам счастья, здоровья, ну и успехов во всем. Я хочу пожелать всем жителям Республики Мордовия благополучия, достатка, успешности и, конечно же, крепкого здоровья всем. Особенно в преддверии Нового года хочется пожелать скорейшей победы всем нашим воинам, защитникам нашего Отечества, чтобы они вернулись с победой. Всем здоровья, удачи и, конечно же, волшебства в преддверии Нового года. Маргарита Чапайкина, Денис Мурзаев. Кулят.